ຕົວສ່ວນຕົວລົງວຽງຈັນເດີ ໂອ້ ລົງວຽງຈັນເຮົາເນາະ ຊີວິດຈົງເກີນໂກເລີຍນະ ສ່ວນຕົວລົງວຽງຈັນເນາະ ຍ້ອນເປັນໜູເນາະ ທີ່ຢາກຖ່າຍ ບໍ່ຕ້ອງສາທຸຢູ່ເລີຍ ອີກສອງມື້ຢູ່ເດີນະ. Tam sim no peb tuaj txog hauv xum lawm na, tam sim no na. Tuaj txog hauv xum, tab tom nyob pawg lug ntawm no. Nyob pib cov yoo poj niam ntxhua ntxhua xwb, kho siab zim xwb, tej xum no ces loj loj. Tej no ces loj loj, nyob no, tuaj so tsheej pawg no na. Peb cov nkauj peb leeg, peb leeg. Tab tom los zaum noj su no coob kawg. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ລະວ່າເຈົ້າກຽນໄດ້ແລ້ວຫວາ? ໂອ້ ຢູ່ຕູ້ເຢັນຂ້ອຍຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຍັງ ຍັງຫຼາຍ ຂອງເຮົາຍັງຫຼາຍ ຂອງ 3 ປີ 4 ປີບໍ່ມີກິນແລ້ວນະ. Tab tom faib tsho lawm, faib tsho ib lub tsho. Ab, yog no mus lav tsho los. Pab no tsim neej no nyob tom tsev yeej tsis ua txog hauj lwm na. Tuaj txog nram xum no ces khaws khib nyiab cuag me nyuam yaus xwb los. Mas, pwm yaj mas. Pwm yaj, pwm yaj, pwm yaj, ນ້ຳໝໍ ນ້ຳໝໍ ນ້ຳໝໍ. ເອົາເຂົ້າມາ. ຈັບ ປຶ້ຍ່າງ 27 ເດ້ເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ 27. ທີ່ຍ່າງ ໄລ່ປໍໝໍນອນຂຶ້ນນະ. ໄລ່ປໍໝໍເລີຍເນາະ. ເຂົ້າ ເອົາເຂົ້າ ເຂົ້າເດີ ມາເຂົ້າເດີ. Tau noj mov los li pab zoo nraug los. Nyob nram no tsis muaj hauj lwm ua pab yawg no ces leej lub leej lub leej lub xov tooj, xov tooj, yog tom no ib lub tom rais thiab. No rau kuv thiab, nyob xwb ces kov xov tooj xwb. Tsis muaj tsis ua li, nyob nram xum no.